And welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. My lovely fans, Yul Edochie will not be posting Juju Ekwensu on the 31st of December, which happened to be her birthday. Yul Edochie is not going to be posting Juju Ekwensu. Wonder shall never end, my people. So, according to the information that is getting to us, Juju Ekwensu have tried everything possible to convince Yul Edochie about her birthday, because this Christmas is a red flag for her. Yul Edochie did not say anything about Juju Ekwensu, about the children, about his family, his newfound family. When he see for Ijebu market, he not post them, he not talk anything about them in this Christmas. So it's a kind of red flag for Juju Ekwensu birthday. So Juju Ekwensu decided to go straight to the point without waiting for her birthday, because she no wan receive that kind surprise from Yul Edochie. She went straight to ask Yul Edochie that on the 31st of December, is Yul Edochie going to post her? Yul Edochie say no. Say he no dey post. Say he no dey post Juju Ekwensu, he dey busy. His page na to promote himself and his hard work and his fame. His page is not to promote Juju Ekwensu. If Juju Ekwensu wants people to celebrate her, let her Gbola warriors celebrate her. After all, na she dey gather fans. So make those same fans, make dem celebrate her. So Juju Ekwensu try to convince Yul Edochie. Yul Edochie no hear come take. So Yul Edochie said he's not going to post Juju Ekwensu. Whether heaven touch sky, whether the heaven touch the earth, or the earth touch the heaven, he say he no dey post. And we all know the meaning of Yul Edochie not posting her on her birthday. You see this Christmas so, shame rob Juju Ekwensu cloth. Shame. Shame wear am cloth. But she can still manage o, because it is a general celebration. But you see that of her birthday, it is a personal celebration. Even if Yul Edochie no even talk too much, at least just post her and say happy birthday. For being a slave when they dey carry belle dey born for am every year, without no push gift, without no thank you, without no gift or anything. Even when she did her birthday, no gift, nothing, nothing wey Yul Edochie dey buy for her. We never see any gift. But at least when e take push three children, which is not easy, make Yul Edochie even still post am. At least that is enough for her. Yul Edochie said no, he's not going to post Juju Ekwensu. When Juju Ekwensu find out that Yul Edochie is not posting her, she decided to use the juju way. As I'm talking to you guys now, they say if you see the kind work wey dey go on. Hey God. Hey. Yul Edochie don carry o. Yul Edochie don carry. You see this Juju Ekwensu una see for here. I wish una know wetin this woman be. I wish, oh God. I wish una know wetin this woman be. This woman no know anything wey be God. You know this Baba God. She don't know anything about him o. Ah ah, mba no. All she know is juju, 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 juju. Na e full her head. Juju Ekwensu wey they say she is a deity. Do you know what is a deity? They say this woman say she's a deity. Yul Edochie don enter one chance o, because Yul Edochie said he's not going to post Juju Ekwensu. Juju Ekwensu don enter juju. So this is to tell you that this kind of person, if you pass am, you no tell am good morning, she go go call, carry juju come outside. Dey ask juju say, "Why did this person not greet me good morning?" Oya, strike her leg, make she for enter bed again. That is the kind of person she is. As Yul Edochie say he no dey post, say he no dey post anything for e page again. He want his page to be clear. Juju Ekwensu don carry Yul Edochie matter go put for Mami Water Imeremere, the god of the python hand. They say if you see the work they are working for Yul Edochie head because of 31st birthday. Hey! They say Augusta no dey sleep for morning and night again o. On top of juju now she dey sleep now. On top of juju. They say this is how he was calling Yul Edochie name. Say, "Yul Edochie, you no get choice. The 31st, you will post Juju Ekwensu against your will. Against your wish, you will post her. You will celebrate her. You will buy her gifts. You will shock the world. The way you will celebrate Juju Ekwensu, e go even shock you yourself." That is the sacrifice her sister is doing. For Yul Edochie to celebrate Juju Ekwensu for her birthday, make people for no laugh am. You see the reason why Mr. Obasi send this girl go school? Because nothing dey her brain. I dey always dey tell una say Juju Ekwensu no wise. Juju Ekwensu is a village girl. You know those children wey grow for village, not village wey civilized. Some village dey wey civilized. Those village people wey dey gather with deities and juju, na she be. She was not civilized. She was not, she don't know anything. That's why Mr. Obasi close eye, send her go school, because her locality was unexplainable even to Mr. Obasi. She was so local. Mr. Obasi think say marry local girl. Until he come put her for school, now she come bring out her true colors. That's why Mr. Obasi send her to school, make she for get sense. How can you be living the life of what people will say? Trying to prove to Agboola warriors that she and Yul Edochie, they are still very in love. See the sacrifice wey her sister dey do. All to turn the head of Yul Edochie o. Just to turn Yul Edochie head. Make Yul Edochie for come dey, make Yul Edochie for celebrate am. Dem dey do sacrifice. This is how diabolic these people are. This is how paganism they are. Somebody say no celebrate me. I will celebrate myself o. Hey, ọ gịnị na-eme? I will celebrate myself. I don't even need the celebration. If you celebrate me, fine. If you no celebrate me, fine. Juju Ekwensu cannot stay. Because Yul Edochie need to celebrate her. She need to prove to the world. Desperate mami water. Desperate mami water that wants praises from everywhere. She wants people to be praising her. That is their work. Na so mami water be. They like make dem dey praise them every time. They like make dem be the attention of everything. Because Yul Edochie say, "Mba nu, I no dey celebrate." See where Yul Edochie name don end. Na e good for am. My people, before I continue, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please, if you're watching my video and you've not subscribed, subscription is free. Subscribe to Mero True Life Story and thumbs up for my video. God bless you as you do so. To all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. So, my lovely fans, just for Yul Edochie to celebrate her, see where they don carry una efulefu ato go. When you mingle with people wey you with their spirit no match, na so e dey be. They don force Yul Edochie, give am different kind of mami water name. They don force am to become part of them. They don force am to be everything that they do. They removed him from Roman Catholic, change him to papi water. They were not still satisfied. Any small thing, they don carry him name go. Any small thing, they don carry him name go. And the worst thing that can ever happen to any human being is when they are working on that person every time. You see them, they cannot meet up with life. They cannot do anything. They're always tired. They're always weak. They can't meet up with people. Because why? Why must somebody be calling the spirit of another person for evil shrine morning and night? See where Yul Edochie, I no dey sorry for am, because na market wey e buy, na e dey cook for us. See where e end up. Ekwensu sister no dey sleep for night again. They are already preparing for on the 31st. So those of you that don't know, they are preparing. She don dey blow powder. She dey call different people name. Her sister must be celebrated. You like it or not, you go dey post am. You must talk about her. That day she go reign, she go, everybody must talk about her. Na dem dey prepare for. You see when ignorance mix with paganism, hey God, na very bad thing o. Very, very bad. Any small thing na juju. Any small thing na juju. Any small thing dem don run go do juju. Just tell me how May Edochie for take stay with this kind people. The man say he no go celebrate. Juju Ekwensu family say he must celebrate. Yo, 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 ndalo. My lovely fans, on the 31st, if Yul Edochie celebrate Juju Ekwensu, it is not from his heart. Yul Edochie don confirm am. Confirmed, reliable source say he is not going to post Juju Ekwensu. So on the 31st, if you see otherwise, na this candle wey dem on so, see red candle, see am, e no show well, e no show well. See red candle, na e dey there. You guys cannot see it, but I'm seeing it from here. See am, red candle. See wetin e put. See different cloth. See Yul Edochie cloth for there. See Yul Edochie cloth. You see am? They just dey work for this man head. Hi, God of Elijah. They just dey work for Yul Edochie head, morning, afternoon, night. So tey Yul Edochie no see how take wear cross again. Cowries na dem come give Yul Edochie make e dey wear. They use cowries take replace rosary, that cross wey dey put for neck. Na cowries dem come take replace am for am. Since wey dem replace that necklace, that cross necklace, what do they call it? Rosary. Since they replace it, Yul Edochie don become the one wey dem dey go dey define, describe for inside their altar. Wonder shall never end o. They say they are preparing for the 31st. According to what they say, that very day, they say everybody must post her. She go hot. Social media go catch fire. That is what they are working on. That is what they are putting money on. That is the reason why Juju Ekwensu Miri Miri sister is no longer sleeping. Aye, my people, wonder shall never end. Leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. God bless you, inshallah.